Demat, setu ar bedervet kentel brezhoneg. Riwal eo ma anv ha me a vo ho kelenner hiziv. Kentañ kaozeadennoù e brezhoneg. Selaouit ar frazennoù, adlavarit ar frazennoù a vouezh uhel. Er mintin-mañ on bet e ti ma mamm. N'on ket chomet er gêr. Da greisteiz on bet en ti-krampouezh gant ma mignonez. Komzet hon eus gant ma mignonez diwar-benn ar vuhez. Komzet hon eus ivez diwar-benn ma labour nevez e Gwenrann. Mat-tre mignoned, setu bremañ ar verb kaout. Komzet em eus kalz. Komzet ez peus kalz. Komzet en deus kalz. Komzet he deus kalz. Komzet hon eus kalz. Komzet ho peus kalz. Komzet o deus kalz. Setu, gwelet hon eus ar verb kaout. Spi am eus ho peus komprenet mat. Echu eo ar gentel brezhoneg bremañ. Kenavo ar wech all.